Bebeklerdeki öksürüğü kesebilmek için bebekleri öksürten nedeni bulmak gereklidir. Çünkü bebekler bazen nefes borularına bir şey kaçtığı için, bazen bir enfeksiyonları olduğu için, bazen alerjileri olduğu için, bazen de doğuştan akciğerlerin ve nefes borularında yapısal bir bozukluk olduğu için öksürebilirler. Dolayısıyla bunların hepsinin tedavisi farklı olduğunu düşünürseniz, tek bir öksürük kesici etken veya tedavi yöntemi bulmak doğru olmaz. Öksürüğü sessize almak değil, kesmekten bahsediyoruz. Öksürükte öyle birkaç öksürükten bahsetmiyoruz. Arka arkaya öhö öhö dedi diye çocuk tedavi etmeye gerek yok. Çünkü normal bir öksürük refleksi mikropları, tozları vücudundan çıkarması için çocuğun zaten yapıyor olması lazım. Ama kuru, kesik, balgamlı, boğulur gibi bir öksürük, arka arkaya günlerce süren gece uyku düzenini alt üst eden bir öksürükten bahsediyoruz tedavi edebilmek için. Bu tip bir öksürükte de öksürüğün hangi nedenle olduğu çok önemli çünkü tedavisi tamamen farklı olacak. Bir öksürük şurubuyla öksürüğü sessizleştirirseniz o hastalık devam ettiği için aslında çocuğunuzu daha da sağlıksız hale getirmiş olursunuz. Öksürük şurupları ya balgam söktürücü şekilde çocuğun içini dışını çıkaracak şekilde çok öksürüğe neden olabilir veyahut da öksürüğü sessize alarak sizin duymamanızı sağlar ama sizin duymamanız çocuğun sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Aksine içten içe hastalık işliyor olabilir. Bu nedenle öksürüğü kesmek değildir amacımız bizim hekim olarak. Öksürüğün nedeni olan hastalığı düzeltilmesi ve çocuğun %100 sağlığına kavuşturmaktır. Dolayısıyla öksürük böyle sihirli değnek dokunmuş gibi kesen ilaçlar yoktur. Ve bu tip bir ilaç arayışı içinde olmak da doğru değildir. Ama hastalığın nedenlerine göre yapılacak tedavileri sayarsak, bir solunum yolu enfeksiyonu, sadece üst solunum yolu enfeksiyonu varsa ve de bu virüs ise yani basit soğuk algınlığı veya nezle ise sadece burnu serin fizyolojikle yıkamak, çocuğa vitaminden zengin gıdalar, C vitaminden zengin gıdalar vermek, belki birkaç bitki çayı vermek yeterli olacaktır. Eğer alt solunum yolu enfeksiyonuysa, bakteriyel bir enfeksiyonsa mutlaka antibiyotikle ve bir hekim denetiminde tedavisi devam etmelidir. Aniden meydana gelmiş nefes borularını tıkayan bir yabancı cisim var ise bunun alınması, dışarıya çıkarılması için bir inceleme yapılması gerekir. Eğer doğuştan bir nefes borusu hastalığı düşünülüyorsa soluk borularının içini inceleyen çeşitli radyolojik yöntemlere başvurmak gerekebilir. Doğuştan meydana gelmiş çeşitli hastalıklar olabilir. Kistik fibrozis gibi, immün yetmezlik gibi bağışıklık mekanizmasını ilgilendiren hastalıklar. O zaman da daha ayrıntılı incelemek lazım. Çocuğun öksürüğü çok şiddetli ise, uzun sürüyorsa, tekrarlıyorsa bu araştırmaların birçoğunun yapılması gerekmektedir.